Eria nabarai korwa b'edini korwa chidini ao ao korwa ase ebunge ya Kitutu Chache South, Kitutu Chache North na Sabire Okwabera nigo bararirie omochakano omoyia kobeka chitabauti chiabo ensemo na gochaka kobwaterana ase obokoreri. Chinkwana abariki amang'ana gose gokwana abariki amang'ana emarogoba ya rero nigo chingaki chi'egekaro kiabo ase ensemo ya Kegogi. Abarandia abwo nigo baragwa na Bishop Ezra Kiriama Oyio boigo oteba gose oboria okoigwana na gosabera abarai bare ase chiabisi, mono chingaki echi iga amaberera agesiasa agenderere komentekana. Daniel Ontiri ria otomanye. Nomochakano omuya goetera ase okobeka chitabauti chiab'ensemo chi'egedini, egetambokero kerache kobakonya kwegendereria goetera ase okobwaterana. Etwaumerana rituko ria rero ase engencho y'ogwansa kw'eroberia Buna naki togokinani kemoika na kemobere, twarorekana tore abanto tore representable, yaani twarorekana ase enchera ere engiya buna abarandia, twonyo tokonyora onde oiseire ande embura egotubwa oye nyomba twamoa ribati, na twanyora ande ase chinkoro chiairianyekire chiasionokire, Twachiboerera ebitete buna amariko a Nyasae agoteba. Bagokwana negetaseni kia Getembe chingaki echio nigo boigo bakwanera ribaga rie chidini ase ogokina kw'obobwatani nabarai ao ao. Egetambo kero bateba barache kogendereria goika nonye nogosiira baria bare noboremerwa. Etore nomoroberi bw'ogotaka koroisia esako yaito buna abarandia, ekiara twarorire abanto b'ebiombe binde buna be ching'eni, ebiombe b'abanto b'amatatu, be chipigipigi, bachire amo ase engencho y'okoimokania igoro. Na intwe twabokereire goetera ase Omoika Omochenu, toimokanie ensemo eyemo gochia ase eyende. Ase ensemo ende nigo bakwanera ribaga rie chikanisa ase omogusii. Boigo esababu y'egetambokero ki'ogosabera abarai baria bare ase chiabisi ao ao. Intwe buna abarandia, tiga torue amang'ana a siasa, torandie enchiri. Ekiagera egasi yaito toriitwa, torandie enchiri ya Nyasae. Onye tokoba ensemo eye, tokoba ensemo eye, ntokoba abarandi baya, nitorabe omoika omobe, toratwomanie abanto. Lakini ekero toratenene gati gati, na obonene bwa Nyasae mbororekane. Abarai aba iga be chidini nigo ase amatuko a bwango iga babeire ase omositari obosio ase okorwania obobe ao ao ase ebinyoro. Egati yabo oboengi, oboonia, na obotumeki bw'ebinyugwa bi'ogotindia. Boigo babeire ase omositari obosio ase okobwatisia eserekari ere aroro bono, ase ogoikerania ribaga rie chikanisa ase chinsemo ao ao. Tokona kogenderera iga nobomo obo tobwate, nabo toragende are mpaka torore torore ng'a twaikereire oboruoti bw'Omonene. Nkorobotire egetaseni kia Getembe korega ase ensemo ya Kegogi, mia Kitutu Chache North, ekaunti ya Kisii. Ritere nengorokwo Daniel Ontiri.